i le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei afiafi, ia, o se isi foi lea faaopoopoga o le tatou polokalame o le ai niu maligi. Ia, o lea ua ou i le maota o le susuga i le faifeau penisone po o le toeaina penisione malolo a le Malo, le susuga ia Popo Sua. Ia, o se tama foi ua loa ona silafia e le tatou atunuu, ma ua mapu mai i feau ma le galuega a le Atua. A o lea ua outou vaavaai mai, o lea ou te uua le fani, le faga o le koko Samoa lea e i totonu, o lona igoa lea mai, o Papa's Instant Coco. O lea la se i omai o talatalanoa ma le susuga i le toeaina. Ia, po o le a foi le auala, ia, ua ala ai foi ona i ai sona lagona ma sona manatu. Ia, e faaauau pea lana auaunaga i lea foi atinae o le tatou atunuu e ala i le koko lea ua outou tagatagai mai ai. Ia, lea ou te... Ia, malo le soifua manuia i lau susuga i le toeaina penisione. Soifua maua ma le lagi e mama i lau susuga i le toeaina. Malo le soifua, faafetai i le alofa o le Atua. Ua foi lenei laolao mafai ai ona outou faaavanoa mai lo outou taimi taua. Mafaufau mai foi si nei toeaina e le o toe umi ae ae le toe vaai se isi i le lalolagi nei. Faafetai i lo outou avanoa, susuga i lo outou ofisa o le tatou TV. Ia, faafetai foi lau susuga i le toeaina ona o le maua o le laolao, ia po o le avanoa foi e tuuina mai i le polokalame. Ia, o le auala aniu maligi. Ia, se sili lava i lau susuga i le toeaina, po o le a se lagona ma se mafaufauga o i tua nei, o lea ua e malolo mai le feau ma le galuega a le Atua, ae o lea foi ua e toe susu mai, e toe mafaufau foi e toe fai lenei atinae ma lenei koko, ia aua lava le tautuaina o le tatou atunuu. O aso lea o faifeau i Niu Sila, ou te sau i Samoa i matou fono foi ia, fono a le Ekalesia, ina ua ou nofo galue le tofi toeaina. O le mea lea e te au, te mafaufau mo mea opportunities. Pe a ou sau Samoa. A ou sau Samoa, te mafaufau opportunities. Le opportunities muamua na ou mafaufau ai, o lou sau o aso ia. O au sa vaai ia fai a mea o galuega a le matou Matagaluega nei i Samoa. A o te sau la, e i ai taimi o te sau e fai fale o le matou Matagaluega nei i Samoa mo toe alu. Ia mea e tupu moe aua foi e tau sue sou avanoa te sau ai. Lano sau topetope le faiga o alu. A o lano sau foi le fai galuega. A o au Samoa, taimi o te fia ai e malae vaalele. Taimi na e sue sau mea te ai e pe au nofo lau tumalo faatalitali taimi alu ai le vaalele. Ae leai se ta te i tāla i mea o faleaiga. I le le maua ai se mea ai na o mea o tipi ma mea o vaini taugata. Mafua lo mafau. E i ai le aso te sau e fai sou faleaiga i nei i le mea vaalele. Ou te whangaina la ma tutu sola faapea ou te whangaina ma te sau sola. Ia ou sau loa lea i le susu o tiakono toeaina, o faifeau toeaina. Ia ou taumafai loa lea sui se avanoa, maua loa lou avanoa. O alu atu loa i Niu Sila, o fai lou afine na e faigaluega i le Bank New Zealand. E sau e fai le faleaiga i inei i Samoa. Sau loa lou afine vai. Sau lou afine vai fai mai, oh dad, lea la la quit la galuega. She's coming to do the la foi la sau e fai le faleaiga i inei i Samoa. O le mea o le o le gold mine le mea ia e lana lea vai fa fa identity ia faigaluega. Ia nga sau loa lea fai. Lea ma foi lea. O sau foi lea vaavaai. Sau foi lea. Ia mai tamaiti foi lele. Faatau mea o tipoti ko ko Samoa. E sau ma tipoti ua uma ona fakoko ona ligi lea faatau tai $2 foi lele. Ia sau la kikilo. E fiu le mea e whakau se koko e le whakau e whakau ka miki kai $2 le koko Samoa. Sau loa kikilo le koko Samoa. Le mea la lea ko le e malo foi le koko. Koko malu. Koko malu e malo. Ia whai ia sa e fiu mea kau sa e foi le fiu mea kau. Kau kuikui i le mea e kau fai. Faapea loa lea la ma there must be a way. Taua nei se auala. Mafua ai loa ona ou nofo ma fai au research lea e faafefea na faamalu. Ia fai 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 kaunku le kongo le fagu. Ia mea mea te a fa a ka pungi a vaku foi le kongo faku faleoloa. E kasi le vaiaso ae loku o kumu i kongo mo me ponga leveleve. Ia nga fai lea la faiga. Ia o ai nga nga le koe malu. Ma le koe pe fua foi lele. Ia fai lau faiga lea auala auala fai. Mea o le auala e kau ma fai e. Ua o le faiga nei fai sa fai. Sa fai la le afine. Ona o fiafia mai e manaia le mea lea e fai ai. A fai anga research e anga alu i sila foi lele fai mai le auala. Aua ni koe koe pe fua pe a ia pe a ku lunga ia maonge koe malo ia lea la ua i le mea lea o anga research nga sa fai ma fai mai New Zealand ia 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 i mai mai kampangi nga sa alu i New Zealand ka mafuanga ma o koko lea sau loa lea fai mai ia o le a fai langa langa mea alo foi le la faaigoa ia ke au koe ma lou aka lea faaigoa lea ke au langa koko lea o le ko ko Papa's Instant Koko Samoa. O langa o kusa langa langa o langa o langa contribution ngā foi lele i lou faasino ku ai ai faiga o le koko. Ma fai ai lea loa fine e leai se se magao ai. E le se magao le koko foi lele a ou mafaufau ma pese. Ko kikilo faiga kingainga loa fine. A pea loa lea la la sua la wala fai la la makeki. This the only way la la fai e iloa kāka o la i le koko ai le iloa e faapea se koko. Ke o kango loa la fa makeki me lea la ko lo ko ofisa. Ke mali ko ke makeki e le koko lea lo afine. E la le mea lea nei. Malo faafetai i lau susuga i le toeaina. Ia, malie le saunoaga le mea lea o le opportunities o le e vaai i avanoa e maua e mafai ai ona fai foi nisi atinae aua e pei foi ona silafia pei ona ou fai atu muamua, o lea ua e mapu mai i le galuega. Ia, a o lea foi ua e toe sau, ia o lea foi ua e toe vaavaai i se isi foi avanoa. Ia, e mafai ai foi ona, ia e le gata la ina tautuaina ai le atunuu, ia a o le atinaeina foi o nai o tatou aiga. Ia, le, o le a la se faagaoioiga o le faiga o le koko i totonu o le, o i ai se, po o se toga koko o lo o sapalaia mai le koko, po o faapau, ia, faapea ona vili, ia ma tuuina i totonu o lenei faga. Malie ia. E. Ua ou sau loa lava i le mea lea, ua ou malolo mai. A ou sau e leai faapea, o le a ou alu kwa ma kwa aiga e fai sau va, o alu nei loku e loku ai, ae leai se mea o ke alu ai. O laku fango ma kwa aiga ko ngā vao. O alu i uka le mako fango ngā sa i uka. E. Fai e lola ma lo ma lo ma ma. O ala aku loa whakau ma le whai le loa ma. Whai lo ma ma ma. O whapea la la whai lo me ka koko lo kwa. Whai lo ngā ma lo kwa koko le mea ngā la e la la ua lima tausaga. Talu na folo ua fua. Ua fua, ua pula, ua pula, ua manaia. Lea la ku ke alu e keu ma ma koe keu keu whalei. Au whakau ma le mea lea. Ia lea la ua fai ai loa. O lea la ua maua lou koko magaia a lea la faamoemoe o le mea lea na ke sopotiga la o lau koko. Lou koko ga lea pe a fai. Pau le mea ua alaga e o le makuaiga e le iloa keu koko, a o au la o ke iloa keu koko ua sa o keu koko i aso i Savaii. E. O ona ola mai Savaii. O lau mea lea sa fai i Savaii sa o keu koko, keu koko le makuaiga i Savaii. Ngai Vaisala. E le iloa la le makuaiga keu le koko, a gao ke iloa keu koko. Ia o mea la la ua amata ona faasino e keu mo le koko la lea. Ua la ua pula ua magaia ia le pula anga se mafai ona pua le taimi nei le koko. Kai pe uma kua koko le sa ko wharia ka ka ia. Ia, o i, e i se aufaigaluega o lo o fesoasoani atu ai i le tau amataina o le kogakoko lea? Ia, aua foi o lea tau se tupe. E si o akaliga e ma ke alu ke alu ma koso kua wa le se tupe a. Ia o la langa mo se tupe i mea ia. Nga mo lo lo tupe fe lo ka ko nga. Ka kau dia ko ko wa le o fa tau. Ia lau kau no fai kau ko fa kau ko ko mo fimo tangata. Aua o ko ko kau o le poko i koko foi le whakau lau ala. Lau whakau ka ka sukala. Sukala. Ia ai ma lo. A le mea la lea mai nei. E le ko le ku le lei kongo le fangu. O le whainga foi la lea whai. O uma no tuanga ve se le ngao. O le koko Samoa lea. O le koe ma lo foi la. Ia ka kua kala. Vai vai. Vai vai. O se kai mea la e ki fia ki ai. A vala wa kua i ro mo ko sa mai se pe vele. Mai se pe vele a mai a su ai. Kalia pe fia spung suka pi spungi koko a ve ko. A uma la ngai e e e sinki o le pengkoko. E sinki uma i lalo o le bottom o le afo o le ipu. Ia ngai o fale malamulamu pa. Pa uma ngai no le koko. Pai ngo fia la uma ia. Kele varieties foi le koko Samoa. Fai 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 mo mo le susu mo le mo le soy milk. Soy milk e mana ia le ngo ki le. E le o i ai lava se isi manao o le koko Samoa lava le mea lea i totonu lea i totonu o le o le fale. E le o i ai se chemical foi lea. Leai, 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 leai ma se chemical. Na o le mixture lea ko e. E se fulu, e lua, e lua koe ngā le si la le. Sa la whakau 15. Whango le titi le? A whango whio la ngā le le kiki o daka, e lua, e 20 la whango ngā. Ai ma whai la ngā whakau fo le wā kere a me o. E lo ngā ngā. O le a le, mata o le a le umi e mafai ona tuu le fagu lea tama? Oi, ia, le singa mea wa foi sa. Lua tausaga o lona shelf life. E 2 tausaga. Pau le mea ka kala le taimi nei kau lona ku kongo le afo o le pusa isa. E le faapea ku aku loa foi le aga. Ae just for safety reason foi le. Ae ae 2 tausaga. 2 tausaga. E fia ni fagu e mafai ona fai faataitaiga po o le tasi atu koko lea ua aumai. Mata e fia se se aofai o ni fagu koko e mafai ona faatino ai le atu koko lea e tasi. Ia e fa fa e mea le mea o le a? Mo le koko foi lea lea ua aumai le faapauga. Ah. Pe faataitaiga o le ato koko lea pe 30 koko lea i ai, mata e fia ni fagu koko e maua mai ai. Pe a faapau le ato koko lea, faamalu. Na e faapauga mai lea kui. Ia ka ku whakasi loa la ia lea. Wa e leaga kasi, wa e ku whakasi uma panuga lea. O le mea e fua, e fua lea le mamafa o mea ku whakasi. Ia. Ia ka whai loa lea o whangkoko. E moomia la tele o le koko e faatino atu. Ah. E wā o lau, o lau, o lau whakau, o lau, o lau oka lea whai e 200. Ia whangu 200 whangu whapea. Ia. Ia, lea ka uma whai. Fia la koko ia e faatino ai fagu ia e 200. Mata e fia ni ato koko lea e o le mea o mataga lea aumai ai. Pe aumai koko malu. E mai koko malu. Sa o lea ua au ni whakau mai le auala koko malu loa ia. E whai ai e mea. Mo lenei taimi. Mo lenei taimi, ioe. A lea la ua amata ona kanga e kui ku whakau mai e mea ia koko pokoko. E kui la ma whai ai e mea. Lea la ka ma whai la arrange lau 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 ia lea kankai e whai a. O kiki foi la ke alu e e whai se mako ngu foi lele e whai ai e mea ia. Whai le mau se lako kupe. Ia. Whaasoa koe manuia ia lākou. O le a fai si tatou malologa puupuu, ia atu e talia mai le tatou polokalame, ia ona faaauau lea o le faatatalanoaga ma le susuga i le Toeaina Penisione. le faifaatoaga, ua e le lavā sasavao, velevao, se aua e te popole. Susu mai le faleoloa o faatoaga e maua ai le fesoasoani mo oe. Ia o lo o maua tatou vailaau eseese. O lo o maua tatou vailaau sitini laitiiti. 1 lita, 5 lita lapoa lea. Ia, o lo o maua foi tatou round up o le isi ituaiga 7 aso lea, le 1 lita, ia ma le 5 lita lea. Ia, ma o lo o maua foi. Ia, ia, wait! Ma le tatou 20 lita o le vailaau 7 aso. Ae le gata i lea, o lo o maua le tatou 1 lita, 5 lita, ma le 20 lita. Ae aua ne i galo ia te oe, o lo o faaaoga tatou pemita e faatau ai le tatou vailaau tasi aso. Ae aua le popole, o lo o maua ma le tatou faga vao lelei, tama o solo, oi tama lelei. Mo oe le faifaatoaga, manatua, afe mai nei loa i le faleoloa o faatoaga i Vaitele, Fugalei, ma Salelologa i le motu tele i Salafai mo ou manaoga tau faifaatoaga. Ua i ai foi le matou auaunaga Shopping Online Samoa Market, Maua App, Facebook ma le Instagram. Aua ne i galo ia te oe, o le anoanoai o oloa faifaatoaga o lo o maua i te faleoloa. Fai ai lau filifiliga, maua ma le tatou pasika lelei. Mo nisi faamatalaga, valaau mai i le telefoni. Ia, toe tali mai lo tatou polokalame aua le niu malili. Ia, o lea o le a faaauau pea le mata faatatalanoaga. Ia ma le susuga i le toeaina penisione e ala i le koko Samoa lea ua uma ona gaosia. Ia, lau susuga i le toeaina, ia o lea na tatou talatalanoa ai. Ia aua o tatou Samoa, ia tatou te iloa lelei le eseesega o le koko mata, ia ma le koko mago foi. Ae pei la e foliga mai, e fai se tala a lau susuga po o faatumauina lava le taste lea o le koko i lea foi auala ua e tapenaina e ala le tuuina i totonu o le faga. Ia aua foi o le mea, e ala o le taste lava latou o le koko Samoa, o le koko la sa tui ma faapau. Po o fea la e ke aumai, o le koko na tui ma faapau. Lea la ua aumai nei tou taumafai e faatau i le 10 cent, o le koko Samoa. O le a sausao lava i le mea o le kanoa foi tui koko. Sau loa alu tonu i ma lona taste. E le mea la na e le le e e pau lava le mea o le faiga ina aua ne i maloa. Ae le suia ai mea sona, e le suia ai sona lona taste. E leai lava se mea faapea o se chemicals po o se mea pea atu i ai. O a mea e le na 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 fai ina ia hygienic. Tusa ma le ma le advice foi lea o lea na aumai i le mea lea na ina ia ina ia umi lona lona shelf life. E le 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 upu lava se le ku se mea foi ina ia sui ai lona mo e le ka suia. A e ngoi foi ki le ke le ka e la va mo ko foi e isi ki ke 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 la longa la e le mea la e sui ai le komu a e longa a le mea. Ia koe mau ponga. A le mea lea, ke le ka na la longa le le mea la i komu. Aua foi le se o le mea dissolve komu. E tele atu la le taua o le o le koko lea nai lo le koko malu lea e faamalo ave i fafo. O tatou aiga i fafo. Ioe. E aua foi manatua le la e lau ka ka avatu avatu fa avatu la le whakau ka foi le auala. A la e malo, e malo foi le. Ia e le mawhai ka kala ko ka Samoa la ko whimu la la ko lo whainga e whai ai. O le avatu kui kui. Ia. Ia avatu wha wha vele ko mai ko vei. Tele le isi galuega e fai ai. Ioe. A le koko la lewa nge lua kua sao. La kua sao a ele ai se mea koe whai. A la kua so se pe whai pe ke me whai galuega. E pe ngā sao ia mai le piki ia. Kala whakoko. Kala whakoko. asu mai le ki, ia fai. Fai foi se koko alaisa ka mai ki, ia avatu foi koko, ia asu e kogo le koko alaisa. Ia pea fai. Ia pei o lena e taua tama e e te aveeseina le gao lea i totonu o le o le koko lea Samoa. E i ai se mafuaaga e ala ai ona e aveeseina le le gao lea i totonu o le koko Samoa? Ioe. O le gao la ko unhealthy. It's an unhealthy, e i na fai e kākā i le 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 koko Samoa ona o le ona o le gao lena i ai tonu a le mea la ko mafai. O mafai la process nga aveese le gao mai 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 koko mai le koko Samoa. Pei o le isi mafuaaga lea lea ua ala ai na le malo ai le koko ona ua aveese le gao lea. O le mea lena e le malo le gao. Lona uiga la le mafuaaga lea ua ala ai ona e finagalo lou afine faaigoa o le Papa's Instant Koko. Instant Koko. Ioe. O le koko e avatu loa. Faaaoga loa. So e compliment a lou afine foi lele i le mea na fai. Faga faasino ai faiga e fai ai. Ia nga loa falagu le setiga ia aua ne i ne i pologa. Ma ia aveese le gao. Ona faiga aveese le gao. Ia la ua fai e malaga mea nga le sianga ma ma le isi by product na i le gao. La ua kau e foi o le pata, pata, koko pata. I. Pata e fai ma le koko. Ioe. Na la ua kau fai foi e sui kaka e mo mea o le mea o cosmetic foi lea kingi, mea o le gao, gao o le popo. Ia. Ia le faiga lea fai aua lou kele ala le gao e aveese foi lele. Ona o lea la ua faasagatasi loa ia faiga o le mea lea o le instant koko. Ia. O anafea na amata ai ona faatino le atinae lenei tama? Ua atoa se tausaga talu ona faatino? Le. Taufaguina lea o le koko ma taumafai loa e faatau atu. Ia, ko tausaga. E. Ona fai fai ala ka kiki ala e ole koe fai aua foi le se ma ai. A la ke fo mo kikilo. Ua amata ona mai ka ka lau i lau fafo i o koko. Ia. Papea loa, ia. Lea la la kon koe lalaga i luga le mea lea aua lea ke iloa e Niu Sila o la e malo le poko i si koe koe pogefua. Ia aemaise foi o i le. Ia mai Samoa. Faamasei ai malo. Ioe. Aua e lua loa vaiaso le koko malu i le aisa po ia ua le manuia foi. Le umi taatia le koko lea. Ia ma le kong au faasusulu kong kau lo ka kau maomia. Mo lo ka mai ka ka mala fafo. Ia le maomia. Ia faasusulu ko ia la ko mai o mea ka mai mea fifi kai lima ka kai on kala. Ka si kala kai on kala. Lea la ua i ai ni maketi ua faagasolo i ai le koko, ua lele i lavea i maketi a. Leai, leai ka amataga kau faailoa i tagata i le maketi ia. Fai ma lona kau lea 15 kālā i le fagu lea. Ia. Ia aua la o le 15 kālā, ona kau ka le fagu. O a ki fagu ma le lepo. Ia tusa e 2 kālā le ki fagu lea. Ia ma le lepo. Ui e ma koko malu. Ui e ma koko malu. Ia alonga lei la lau koe koko malu, a lau ua well done. Properly, clinically process foi lele a. Maka e fia ni ni puki e mafai ona maua e le fagukoko le tasi. Pe fua ia taitai. Fua ia ki oe. Fua ia oe. E mafai lava kele. A e kaoga foi asu le spring lapoa. Ia e maua le 4, 5, 6 o konki. E maua le fagu. Maua le fagu. A la whakau la whango foi le la lau lau pepa koko ngā whakau la wala. Ia. Ia e kasi aki ai. E. Pe ala ko ale polonga ai lo. Ae a faatau koko maka foi lele ka pepa koko e mea tele a koko upa. Ioe. O le itu taua foi lea tama i le faafofoga mai a le atunuu ma le ma le polokalame, o se oloa ave mamao a o la e mautinoa e 100% lona lona lelei. Taimi o le ave mamao ia pe faatau mamao atu ia e avatu i o e le faaaogaina. Ia e pei o le fagu lea ma le oloa lea ua matua mautinoa lava o lo o tali lelei le manao lea manao e tagata faatau. Ia pei o le mea fai lea i le mafaufauga o le fai le mea. Ma o le tele o ka complain faapea, i koko e lea moko e leaga. E pei ma mai papalagi foi le pao. Ae su'a e lakou lakou uka la. Lakou e fai ma fifi koko la e palailai solo. I mea le i mea kongo ka lakou ka lakou uka uka ka koko uka mea ai. Ia le mea lea, lea ua fai lelei lava kou lelei. O lea la e ua faasavali le koko i le atunuu. Nai faleoloa foi e i totonu o le tatou atunuu. Tusa ia, e le i faasavalia. A lea ua sa faatali se faasalalauga. Faasalalauga le kiliva. O a la mafai ona faatau ka 12 kālā. Faleoloa. Faleoloa. Ia ona pule loa lea o le faleoloa ia pe fia tau e. Pe fia mea ave ai. Ia. Ia ou te iloa foi a saili mai, e saili mai lava foi i inei pe a faapea e moomia. Ia. Ia lea foi atinae ia ala lea i le koko lea ua tuuina i le faga. Ia aua e pei o nei vaitau, ua le toe manaomia le mea lea o le umi ona tau tapena, aua e pei, ia aua o atunuu lava ia i fafo, ia e manaomia tele le tama lea na o e alu atu lava, asu mai le spoon coffee po o, ia a o lea ua i ai ma le koko, ia tuu i totonu, ia alu lau ti e le toe manaomia pe a mea foi lea tau pa i totonu o le tipoti ma mea faapena. Ia pei la o le mea lea ua faatinoina e le susuga i le Toeaina Penisione, ia se auala, ona o le olaga lea tatou te ola ai i lenei vaitau, ua fai lava se televave, ia lona uiga e manaomia foi mea vavave. O le mea lea e momoli lava le agaga faafetai i le mafaufauga foi o le susuga i le Toeaina Penisione, na ala ai foi ona faia lenei auala faigofie e ala lea i le faatinoina o le tatou koko Samoa, ia ma tuu i le fale, ia ma e umi foi se taimi o faaaogaina, ia e le pei o koko ia e le tui e tatou, ia ma tuu pepa alu atu faatau atu i le auala. Ia a le uma ona faaaoga, ia e vave foi ona faaleagaina. Ailoga ua oo mai le siuga o le ta faatalanoaga lea o le tama, ae manaia pe a fai sau tala foi le, ia aua o le uiga lava lea o le tatou polokalame, aua le ai niu malili, ia o le aua e te ola faalolo, ma aua e te ola manao, ae te le alu lava oe e faatinoina se mea o. Ia pei ona malie na ou fai atu muamua pei ona malie i lau saunoaga, ia o le olaga lea tatou te ola ai, ia o le olaga o le opportunities, e vaai avanoa e se i fai sau saunoaga i oe le tama. Ia, mo le mamalu foi o le tatou atunuu, e aoga mo tagata uma i avanoa ua tuuina mai, ina ia, ia aua ne i o tatou nofoai, a ia tatou vaai i avanoa e mafai ai ona faatinoina mai, ia aua lava le atinaeina ona o nai o tatou aiga, ia faapea foi ma tatou auaunaga, ia mo le mamalu o si o tatou atunuu. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. O au ou te nofonofo lava ma ou matamata i nei mea o le koko Samoa. Manatua foi le koko Samoa o le o le mea taumafa lea a tagata Samoa. Tele ina fiafia tagata e mafuta foi lele mai ni latou koko. Le gata na o mea lelei lea la aiga aua a leai loa lau se faalifu. A o mea o le fai faalifu lui a ina e tu koko Samoa. Pe a leai se mea lelei. Ia tilofilofilo lea mea. O le mea o le fai o le koko Samoa. Ae le, e le lelei na fai, le tofu le lava. Ia tulai mai loa le mea lea i lenei taimi. Ae a ua fai la le mea lea o le poloka foi lele ua malo. Ia. Pea loa ma there must be e tatao ai na o le fai ai. Tatao ai na o le fai ai. Le mea lea o le aua le toe malo. A sa tele ala na tanga mai le mea o le pepa koko lea o kākā i lalo. Ka mai sa mai kākā foi lele. Faapea, oh, there must be a reason why. Afai o le mafai ona fai palagi isi mea. A la mea la tatou le mafai ona fai a. Ia o kikilo, kikilo. Peliluka faapea. E ala faapea le mea lea o le malo. E ala la nga malo ko Samoa nga o la nga kia whia. O le nga o la i nga ele nga malo ma ma le mafai nga aua foi la fa mea nga le nga ave ku kongo le afo o le o le o le o le microwave. O ngā vaivai lea aua foi la la fa la fa nga melt le le heating ai kongo microwave. Ia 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 le ngā o le koko. Mea la ngā lenga vaivai. Ia ngā la ngā mafua la fai kauanga se auala fai. Ia la auala lea. Ae lava o faafitauli lea pei o le mea o le o le pologa. O le umiga ku, o le malo. Ia, e taumafai le fai. Taumafai fai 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 pologa e le mafai lava ona avatu lava i luga o le ku i luga o le a foi o le faka. Ia e tasi vaiaso tou ua toeitiiti tumu mo mea o pologa. Ia e le mafai ona fai se seia oo lava foi le na ave ave maolo lava i Niu Sila i kamupani e suggest mai le isi vaega na latou te faia mo mea o meaai mea tuufagu professional foi lele i Niu Sila na e latou te faia. Ia maolo la lole loa fige i le meet le tama le kamupani na. A la faasino mai le kamupani le faiga e au age koe ia umi lona shelf life. I sau fai lona shelf life. Ia e taumafai loa au koe malo. A la lea ua ona kūkū a la e tilotilo a la ma tilotilo pea. Ko le a le mea la lea e tatau lava ona whaanga, tatau ona process le mea lea. Ina ia aoga e maua mai se tupe fesoasoani ia te au. Ia lea la ua fai ana, aua ua fai uma ia, e lea la lau afine e kūmamā le faiga o ma mea. A o le mea la lea, o le mea taua, o le fesoasoani mo tagata aiga uma. O lea foi ua taumafai atu i lalo le tau, aua e ese taugata le fagu, koe tele taimi, koe taugata foi e mea lea e fai ai, e taugata ia. A koe kua tulai mai le tau ia ua le fia i le Samoa, foi Samoa, o le afford. A lea la ua taumafai e faataugofie, ona o le tigi fagu. Ia, ae a o mea o mea foi e fai. Pau le mea fai mai lau afioga, a sui loa lava le fagu, a tu loa le fagu taugofie mo mea plastic foi lea. Ia ona le maua loa, ona le mafai loa la lea ona fai le quality. Ia le mea la na pau la na a lau tau taugofie. O pau lava i lalo. Sa na faia mo au i le $15. A la na faia lenei mo mo le $10, ona ua alofa mai lau afioga ki au. Ua lau o tago, lau tago meat, lau o tusa lau o togia le price, le over le cost o le mea. La ua maimoa mai le tatou atunuu i le faatalatalanoaga ma le susuga i le Toeaina Penisoni Malolo e uiga foi i le atinae ua ia taumafai foi i ai. O le momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le Toeaina Penisoni Malolo ona o le faasoa matagofie ia ua tuuina mai ia aoga foi mo i tatou. Ia ua malolo mai le susuga i le Toeaina, a o lea foi ua tuusau foi ua vaavaai foi o ia i nisi foi avanoa e mafai ai ona atinaeina o tatou aiga, ia, e faapea foi le tautuaina o le tatou atunuu i nisi foi o atinae e pei ona i ai le koko lea ua ua faamaluina, ia, ma tuuina i totonu i totonu o fagu. Ia, e momoli foi le agaga faafetai i le faleoloa faatoaga, ia, mo le lagolago mai i le tatou polokalame Aua le Ai Niu Maliu. Ia, o le a tatou toe feiloai i se taimi o muamua, ae mo lenei afiafi, manuia tele lau faafogafoga Samoa i lenei po. I go drink water and mind my business. Mind my business. Drink water and mind my business. I go drink water and mind my business. Mind my business. Drink water and mind my business. Who me? I don't watch people, man. I looking for house and land. Who me? I don't watch people things. I's a queen. I have my own king. Some of them just talk the most. O le lou ma lona fuata, o le taimi.